Helo, mae gan bob un ohonom ADHD, ac rydym yn mynd i ddweud ychydig amdano wrthych. Mae ADHD yn sefyll am Anhwylder Diffyg Canolbwyntio a Gorfywiogrwydd, neu Attention Deficit Hyperactivity Disorder yn Saesneg. Oeddech chi fod unrhyw un yn gallu bod ag ADHD, hyd yn oed oedolion? Mae gan tua un o bob 20 plentyn ADHD. Mae hynny'n fwy nag un ym mob dosbarth. Efallai fod rhywun yn eich teulu ag ADHD hefyd. Os oes ADHD gennych, gallech fod yn teimlo bod gennych llawer mwy o egni nag eraill? Ei fod yn anodd ganolbwyntio? Bod bethau'n tynnu eich sylw yn hawdd? Ei fod yn anodd eistedd ein ffonydd? Neu beidio â gweud i wneud darfiad eraill? Mae llawer o bobl yn teimlo fel hyn weithiau, ond i rywun ag ADHD gallai teimlo fel hyn y rhan fwyaf amser, neu drwy'r amser. Mae hyn yn gallu rwystro plant rhag gwneud pethau pwysig, fel yn yr ysgol, wrth gwneud gwaith catref, a threulio amser gyda ffrindiau. Weithiau mae'n gallu cael plant ag ADHD i drafod yn amlach nag i blant eraill. Nid yw pawb sydd ag ADHD yn cael yr un anawsterau. Mae ADHD yn gallu ymddangos mewn ffyrdd gwahanol, ar adegau gwahanol, i bobl gwahanol. Dyna pam mae'n anodd weithiau i wybod pwy sydd ag ADHD. Mae rai pobl hefyd yn cael anawsterau wrth darllen a sychaddu, neu maen nhw'n gallu bod yn drwsgol. Mae rai pobl yn gallu cael anawsterau wrth gyfathrebu â phobl, neu mae eu hymwysriannau yn gallu bod yn fwy sylweddol na'r ei eraill, fel poeni'n fwy neu'n teimlo'n fwy trist neu gwrach. Mae gwyddonwyr wedi darganfod bod ymenodau bobl ag ADHD yn gallu gweithio mewn ffordd arbennig, gan gynnwys rhannau o'r ymenydd sy'n helpu gyda phethau megis ganolbwyntio, stopio ac arall cyn gwneud pethau, a rhoi trefn ar feddyliau a gweithredoedd. I mi, mae ADHD yn teimlo fel eich bod yn gwylio teledu, yn gwrando ar cerddoriaeth ac yn siarad â rhywun i gyd ar yr un pryd. Mae'n anodd iawn gwybod beth y dylwn ni ganolbwyntio arno. Gall ffyddeg arbennig ddweud os oes ADHD gennych, bydd yn siarad â chi, eich teulu ac athrawon i gael gwybod mwy amdano chi. A bydd yn ystyried yn ofalus iawn cyn penderfynu os oes ADHD gen rhywun neu beidio. Bydd hefyd yn siarad am y math o gymorth y gallai fod yn angen arnoch. Mae gwybod bod gennych ADHD yn gallu eich helpu chi ac eraill i deall yn well. Gallai fod angen help arnoch gyda pethau sy'n anodd i chi ac mae hynny'n iawn. Mae'n bwysig darganfod beth yw rhain a siarad a'ch teulu, athro neu feddyg amdanynt. Gallwch gwneud rai pethau i'ch helpu eich hun gyda chymorth eich teulu ac athrawon. Enghraifft, mae cael saib neu lunio siart o'r hyn rydych eich angen i'w wneud yn gallu helpu rai pobl. Mae bwyta'n dda, ceisio cael noson dda Awgwst ac ymarfer corff reolaidd yn bwysig hefyd. Mae angen meddyginiaeth ar rai plant ag ADHD i helpu gyda'i anawsterau, ac mae rai heb angen meddyginiaeth arnynt. Nid yw popeth yn gweithio i bawb a nid yw unrhyw beth yn gweithio trwy'r amser. Felly'r peth gorau yw darganfod pethau sy'n addas i chi ac yn rydych yn mwynhau. Nid yw gwyddonwyr yn gwybod yn union beth sy'n achosi ADHD eto. Ond, maen nhw'n gwybod ei fod yn gymleth gyda llawer o bethau gwahanol yn dod ynghyd i effeithio arnoch, gan gynnwys gynnau, neu genes, sy'n fathau o lawlofrau yn eu cyrff sy'n helpu i wneud ni ffordd rydyn ni, a'r amgylchedd, sef y pethau gwahanol sy'n digwydd i ni yn ein bywydau. Y gall fod yn anodd weithiau, mae rai pethau da ynglyn ag ADHD. Nid yw'n adael bobl rhag wireddu eu breuddwydion a bod yn lwyddiannus. Mae gan llawer o bobl enwog, megis, rai athletwr ac actorion ADHD hefyd yn wir. Mae ADHD yn fy helpu i feddwl am syniadau anhygoel. Rwy'n un o blant mwyaf doniol yn yr ysgol. Mae gen i lawer mwy o egni na phawb arall. Rwy'n mwynhau popeth rwy'n ei wneud. Gallaf feddwl am fwy o gwestiynau i'w gofyn i'r athrawon nag unrhyw un arall yn fy nosbyddu. Dim ond un rhan o bwy rydych chi yw ADHD ac mae'n iawn bod ADHD gennych. Gallwch cael mwy o wybodaeth am ADHD trwy fynd i ynghyd.info/ADHD